Kua ka thau zaw e? Kei ka tum chu puak zaw mai thei. Lawipa sa chu thau zaw hi mi min a. Nungak Mary, la sa ding ko tiu. A masapen in Tiphai in Pastor Bial Conference a 16 veina programte haw bul ah kipat a tawp zan tiang ei puitungtu i biakpa Pathian chung in kipâk thu um hen lang. Chuleh, kum dang gual hai leh kei le i conference program ah hin hung ding khel dingin hung pang thei khel ding ka kikoi pua ahinla, khawvel buainate ziakin ti mai tin uh, program kha doi gual in tukum haw a um thei pua. Hi chu kei â ding ah Pathian lemguat le hintin tak ahi. Ka khanglai chanpite tawh kikhawm thei ding ah ka um hi, ka ngai thupi a, Pathian lopina ka pia hi. Chuleh tun tak hun ah hin la sak ding hi, bang pen hi kisa leh a pha di aw khanglaite â ding ah hin, bang lam hi kisa leh khanglaite hin phatchuamna nei thei diam uh ti hi Pathian kiang ah pauchap kawm in la ka hung tel a, zia ka hung la tel chu hileh Beidong Hinkhua ti la hi. Tulai hin khanglai tamtakte haw hi lungngai beidong a tak ah mi mu ah kipâk mêl pu ma ma ahinla sunggil ah lungngai lungkham beidong hi tampi um diu ka gingcha. Tu chung ah i conference thupi ah a gen gual in khanglaite mamaw Lal Jesu ti ahi gual in, Lal Jesu kiang in i poimaw i tâksak bangkim a um ah i lungkhamnate ama kiang in tut le hin, ama'n ei la panpi ding ahi ti kha thumam sa ka la sak ma ka vak gen hi hen lang. Beidong Hinkhua ti la Pathian lopina ding hung sâng ka. A bul ah a. Lungkham beidonnate i thuak zel. I chan thei chiat a ding Lalpa'n ei malsawmpiak.